kachesongji aphan Unlock 2 aphan Prime Minister Narendra Modi kapangdak. PNRD pen kikimpon Rongagora ahithi patangtedet. Amreng aroi athak keden ingchin adolong kiruji angring dotanglo. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Detpi adang along corona akeso avur kangnang bom ajok aphurun phurun detpi kangkir asai dengpon bomlo. Bonta COVID-19 akeso abangke non anta keso aphai kai amat si nangkebat thekpon long bomlo. Lapen non an 5767 an detpi adang keso aphai longponlo. Detpi adang along Unlock 1 abangke pini an jutanglo. Bonta COVID-19 akeso kebat thubom ajok puthot Unlock 2 India Prime Minister Narendra Modi pen pangdakpon. आप सभी देशवासियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिए। साथियों, ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्यु दर को देखें, तो दुनिया के अनेक देशों की तुलना में भारत संभली हुई स्थिति में है। समय पर किए गए लॉकडाउन और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है। लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलॉक 1 हुआ है, व्यक्तिगत और सामाजिक व्यवहार में लापरवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है। पहले हम मास्क को लेकर, 2 गज की दूरी को लेकर, 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ धोने को लेकर बहुत सतर्क थे, लेकिन आज जब हमें ज्यादा सतर्कता की जरूरत है, तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है। साथियों, लॉकडाउन के दौरान बहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था। अब सरकारों को, स्थानीय निकाय की संस्थाओं को, देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की जरूरत है। विशेषकर कंटेनमेंट जोन्स, उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा। Lasonsi lockdown apor ahut keduk kelak arat ahem along ajo longthu me karkedet pen kapado longledetji lapen kangchir pen amek kapajangjoijedetji aphan sitame sorkar pen saidengpon. प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना लेकर आई। इस योजना के तहत गरीबों के लिए 1.75 लाख करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया। साथियों, बीते 3 महीनों में 20 करोड़ गरीब परिवारों के जनधन खातों में सीधे 31,000 करोड़ रुपया जमा करवाए गए हैं। इस दौरान 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड़ रुपए जमा हुए हैं। इसके साथ ही गांवों में श्रमिकों को रोजगार देने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान तेज गति से आरंभ कर दिया गया है। इस पर सरकार 50,000 करोड़ रुपए खर्च कर रही है। लेकिन साथियों, एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हैरान किया है, आश्चर्य में डुबो दिया है। वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में 80 करोड़ से ज्यादा लोगों को 3 महीने का राशन, यानी परिवार के हर सदस्य को 5 किलो गेहूं या चावल मुफ्त दिया गया। इसके अतिरिक्त प्रति परिवार हर महीने 1 किलो दाल भी मुफ्त दी गई। यानी एक News Desk Report, Karbi Anglong Live. Socheng Dhenta constituency kapachingthurji aphan local MAC, EM Kache Rongpipi ahin pen ke bor-ipiklo. Bonta thikadar atum kechokche ajok ajahak asai ke ketangte dokoklang. Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi ahin pen amethang a constituency Socheng Dhenta kapachingthurji aphan so-arlo pusitame alangli dode sangse penang an kachingthur asai dengponlo. Lapen kechonang thekta penang an thekdunlonglo. Bonta Rongagora ahithi along PNRD asai kam pen hithi kapachingthurji aphan pura sai kedengpon asai ke thikadar atum kechokche ajok ningkan kethom aphi anta patangtedetsi bikoklo. Bangso aputhak Rongmongve KSA aro asongja Rahul Terang lapen Rongagora arat atum ning kangsamse chepaklangsi labangso ahithi prapjin pen kaselam kapatangthuji aphan kachoningri padopon. Halapu Rongmongve Kha Ingti pen Bibia Pai adak kacheleng along Council Works asai kam pen kaselampon ari kehing adolong ningkan throk aphi anta kapatangtedet aputhak sitame prapjin pen arpu kedo atum lang charidunra kaselam kapatangponvekji aphan rat atum kachoningri padopon. Rongmongve pen Lapsing Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso dhin amo aphan birta ingtonpon-ik sinang. MS Phangcho Stationery. Humri damra langdam-ik tha. Labangso akulat along nanglitum kenangsot ahormu an long-ikji. Lake ason ason kecho ahormu, nangli hem arlo kapangjangji aphan kenangsot ahormu, lapen kaprek kaprek ason nanglitum longpon-ikji. Humri damlote nanglitum thek-ik longji. Lasi humri dam-ik tha Phangcho Stationery. Kahumri dam nangji adim lake Rongkhelan Diphu Manja Road, Don Bosco Higher Secondary School adung, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thik lonang. Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar kaheno thektik anchot ta kalilang, Amreng aroi athak keden ingchin adolong jongsi kirulo pulote Amreng arat atum ke achethe ari kedak asonlo. Kheroni pen Jirikindeng mate Meghalaya ahoi an damji pulote tovar akrong isivetlo. Bangso tovar alam parno dam pulote batai pharo matha meme. Athe bangso tovar kaselam thuthe ong ajok nonke kaheno thektik chethan amatsi jokplotlo. Bangso ekrongvet atovar pensi arnivang ta suri suri arat atum cheleng nangbomlo. Sitame isi ningduk meme alam abangke kedamtang ASDC kachari ahut selamlo pu penke penang an aningkan ke-ot abang avepinlo. Laso aphi angbong malom Congress kachari ahut Amreng constituency MAC barim Alice Ingtipi pen kabor-i padoponsi masapso ajak selamponlo. Bonta laso aphi penke bangso tovar ke-ot abang kavepin ajok kaheno thektik arnivang kacheleng arat atumsi chechinilo. Tovar kaheno anchot ta kalilang, Amreng aroi athak kedon ingchin adolong setame kiru thupo. Bangso ingchin adolong ta komantu aningkan pen lone keden bonta pini arni anta kasalok abang kavedet ajok non kiru thuji angrengsi dobomlo. Bangso ingchin adolong jongsi kirulo pulote Amreng constituency arlo kedo suri suri arat atum ke achethe ari kedak asonlo. Lasi arpu kedo atum bangso ingchin adolong rure aphrang aphrang kedamtang 2014 aningkan Congress kechari ahut HAD Minister barim Khorsing Ingti pen long-e kesompon akimi RCC adolong patangpon serak nangji pusi hadak arat atum kachiningri padopon. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Detpi adang along COVID-19 akeso avur kangdang pen lockdown phaponlo. Chiklo jonthom lockdown padodet pen aphi unlock 1 ta jutponsi pini pen puthot unlock 2 sitame pangchengpontanglo. Laso apor ahut driver atum aphan sanghan keron asai dengpon. Unlock 2 ahut puthot Langhemphi along sanghan kacheron asai kedeng. Langhemphi Driver Sub Association atum aphan unlock apor ahut kecho kejunpon longji aphan pura Hamren pen Driver Association ahin pen humrisi sanghan keron asai dengpon. Bangso ahut kachetongdun Gari Owner Association amaiphu Krishna Sharma kaningjepon atengke driver atum detle kedo kethak kachere nangji kali, gari ahemphu atum ta cherepon nangji. Gari namdet aphi owner atum ta gari registration, pollution, fitness, insurance lahai ke dovek nangpo. Driver atum pulote atum ke license must be do nangpo. Anparke latum manner, behave abangke mesen nangpo. Ahok dak inglong ajo pulote itum ke bus ba kaprek kaprek gari motor ave, lahai Tata Mobile ba 407 alongsi passenger thap nangkok ajoine lahai along ta itum lang pame nangji. Halapu Langhemphi Driver Association maiphu Augustine Hanse pen kaningjepon atengke ladak kedo LDA ahin pen thang akerap pipon thekthedetlo. Sitame Hamren Driver Association ahin pen akerap pensi pini nelitum driver do-an aphan sanghan kacheron ponlonglo. Penang COVID-19 labangso akeso lockdown pho along an sitame nelitum labangso association pen nelitum thangnat ta driver aphan kachipilok ason abidi avedetlo. Sete inut banghini pen chingki chingvaisi nelitum pini labangso la driver atum aphan an nelitum la sapso sapso anong-e asonlo bate neng kaching samasin, sang jerso dali lapen thu sabon nelitum lahai sonni sonthom ahormu pen alangtum aphan chipiponlonglo. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.